Ya muli bwanji Mr. Chinyama. Ife kuno kudowa tili bwino ndithu. Ya timakunyadilani ndithu kwambiri, timakunyadilani tati tithokoze komanso tati tiathokoze Mr. Boni Kalindo amenewa timamva kwambiri, banaliso antanyiwa kwa tiathokoze. Paliso amangoji, anamiwa, pasita shumba, ndiye na ambiri tiathokoze kwambiri. Chifukwa chani tikuti athokoze? Amenewa ndiwapangitsa kuti tichoke mu boma lapitali tibwere mu boma latsopano la DPP. Pamenepo tithokoze kwambiri ndi ena wonse amene adatengapo mbali, pamenepo tithokoze. Enafe ndife anthu osadziwika kwambiri, komabe zolankhula timakhala nazo. Poyamba ndipempho pokhala zathunu, ndino anthu oti amakudziwani, dziko limakudziwani, malankhula. Pempho lathu enafe ndilotere. Panopa nthawi ya kampeni idatha. Tiyeni tisapote boma ili labwerali la DPP, tiyeni tilisapoteni. Tiyeni tioneni chitsogolo kuti yenda bwanji. Tiyeni bomali tilisapote mopanda jelasi, mopanda ukampeni kumphasa ayi. Ndakamba izi chifukwa nchani? Boma lapita la MCP lidasiya maenje ambiri, koma maenje ake ndiyozama. Muonena kuti boma la DPP kulidambukwirira maenje amenewo, maenje ena litengerapo nthawi kuti akwiriridwe. Ndikutanthauza chani? Pali zina zimene a DPP analonjeza kuti apangira anthu. Pali zina mwa zinthu zimene adalonjezazo akhoza kukwaniritsa mofulumirapo ndithu, koma pali zina zikhoza kutengerapo nthawi kuti akwaniritse, chifukwa choti kuti boma lapitali lidawononga kwambiri. Chifukwa chani ndikunena kuti pali maenje ena ndi ozama kwambiri, maenje ena ndi ofupikirapo. Ndiye maenje ozama kuti ambukwirira pakhoza kutenga nthawi. Ndiye sibwino kwanguti anthu abwera kumene kuti pangani pajama timupanga izi, pangani pajama timupanga izi. Menewo ni mtima wakaduka. Koma tatiyeni tione chitsogolo kuti apanga bwanji, komanso muwathandizira ifeyo anthu ngati zika za dziko la Malawi. Paliso pena pamene timati tipempheko makamaka kusankha maudindo. Ndimaona ngati kuti boma ili lisamale kwambiri maka posankha maudindo, asatengere zigawo kapena mtundu kapena chipembedzo, koma asankhe maudindo mogwirizana ndi qualification ya munthu. Osati munthu anapanga za agriculture akamuyika ku health, kapena anapanga za chuma ukamuyika ku zinthu zina zosadziwika bwino. Ndikuti zikatero zinthu nchifukwa yake zimatani zimasokonezeka. Koma ndanena kuti maudindowo asankhe posatengera zigawo, zikatero zinthu zitichitira ubwino. Pala anthu ena mwina ma qualification iwo amakhala kuti alibe, koma ali ndi experience ya gawo lina. Anthu amenewa timaona kuti ndi anthu odakhoza kupatsidwa sochani mwayi ogwira ntchito zina, bola ntchitozo zikhale zokomera Amalawi. Zitatero zitichitira ubwino. Tiyeni tibwereni ku aphungu. Pamenepa ndimepo pali aphungu a DPP, pali aphungu a MCP. Kwa aphungu wa a DPP yo pali ena ndi amaoneka ngati ndi independent, koma kuwaunika pamphumi pawo ali ndi chizindikiro
cha DPP. Pali aphungu a MCP omwenso anawina koma ku independent. Aphungu amenewa mpofunika kusamala nawo chifukwa nthawi zambiri aphungu oti ayima paokha amaona tsopano kolowera kuti tsopano zateremu ndikuti ine ndithandize boma, chonsecho DNA yawo ndi MCP. Ndiye kumafunika kusamala nawo chifukwa nthawi zina amabwera ndi zolinga zofuna kukokera boma mbuyo. Ndiye mukhoziona pamenepa kuti aphungu oyima paokha kwambiri ali ndi ufulu osankha kumene afuna apite, koma ambiri amalunjika kuboma. Ndiye awaone kuti kodi awa ali nzolinga zanji, kodi pamphumi pawo ali nchizindikiro chiti. Ndiye pamenepa pamafunika kusamala. Pali aphungu ena amenewo ndi akwakoma nkuti, ni mtundu winanso aphungu akwakoma nkuti amene amafuna boma lilonse limene likulamula nthawi imeneyo iwo akhalemo. Likaluza apite mbali iyi azikanyoza, likaluza apite mbali iyi azikanyoza, basi amafuna zabwino zonse zikhale zawo. Amenewa ifeyo amatinyasa tikuwadziwa. Boma ili adalimo, tenekezera UDF analimo, la DPP analimo, la PP analimo, basi amankhala kayendayenda akwakoma nkuti anthu amenewa ni anthu osathandiza. Ndiye boma ili lalowali la DPP lofika lisamale na anthu amenewa anthu lamalankhula zambiri kunjaku. Anthu amenewa ndi anthu achibwana. Tatiyeni tibwereni ku azathu opposition. Chonde tikapita ku nyumba ya malamulo tizikatsutsa mwazeru. Umakatsutsa mwazeru osangotsutsa ncholinga choti anthu akutameni kuti madziulankhula. Zimenezo muonongera chipani chanu, komanso mbiri yanu ya inu eni ikhoza kuonongeka. Kumatsutsa zinthu zoti zithandiza chabwino Amalawi, osati kumapanga zinthu kapena kutsutsa mofuna kukhutitsa mimba zanu. Ayi, zimenezo sizabwino. Ndimakumbuka mu nthawi ya Profesa Bingu wa Mutharika, mzimu wawo usemumtendere, John Tembo, nthawi imene adalimbikirapo pa section 65. Koma mtati muonetsetsa section 65 nthawi imeneyo idali yongofuna kukhutitsa mimba zawo, osati kuthandiza anthu amene adawavotera. Zotsatira zake atabwera masankho adaluza mochititsa manyazi. Ndiye tikapita ni ngawa zomati ifeyo tidziwike ndife otsutsa anthu odziwa kulankhula, zingopangitsa kuti chipani chathu chitheretere kapena inuyo mbiri yanu ipire. Ndiye tiyeni kutsutsa mwazeru ndikofunika. Zimenezi Amalawi chifukwa choti alibe kuthekera kopita kumene kunja nkumakalankhula, amangopsinjikira mu mtima. Tiyeni tilisapote boma ili, osalichititsa khamani. Ayi, chifukwa choti boma lapitali la MCP lidasiya zigwelu zikulu, maenje akuluakulu kuti boma ili ambukwirira ndithudi zina ziwatengera nthawi. Ndiye tisalankhule mwa jerasi, tisalankhule ndi mtima wa usikayenera. Ayi, tiyeni tonse tigwirane manja tilisapote bomali. Ngati pali pene pofunika kutsutsa, kuzikhala kutsutsa kwa zeru, osati kuti anthu akutameni. Ayi, zikomo kwambiri.